Ass, jo. Vergiss dat ëmmer. Sorry. Geet scho schlecht un. Majo, Prost Georges. Prost, Roger. Jo, ech mengen et mierkt een, dass de hei net doheem bass. Jo, dat ass wouer. Mir fannen eis hei haut elo am Veräinshaus. Virun Joren wier ech mäin Feierowendpatt bei eech an d'Wirtschaft drénke komm. Haut ass et esou, wann een op d'Kräizung kënnt, ass elo e grousst Lach wat do ass. An Déi Biisser wëssen natierlech direkt, datt do eng Kéier ee Café stung, deen d'Duerfliewe geprägt huet, de Café Adam oder Ameesch, wéi déi Biisser dat ëmmer genannt hunn. Georges Adam, ech soen der villmools Merci, datt s der Zäit haut hëls, fir mat eis e bëssen duerch d'Vergaangenheet eng Kéier ze goen. Ech soe Merci, datt ech geruff gi sinn. Jo, deng Elteren, ech ka mech och erënneren, ech sinn och des Ëfteren als Kand mat mengen Elteren an e Patt drénke komm, besonnesch nom Fussball, wou d'Leit zesummen do komm sinn. A bei d'Marrechen an de Gusti, deng Elteren, an du hues jo och nach zwou Gesëschter, d'Anita an de Jang. An elo wollt ech mol dech froen, kanns de eis bëssen zielen, wéi war dat esou als Kand do opzewuessen an enger Wiertschaft hei, wou wierklech d'Leit aus dem Duerf vu Biissen ëmmer zesumme komm sinn? Jo, dat war vläicht e bëssen anescht wéi bei aner Kanner. Ech menge bei äis war, ass d'Wirtschaft ëmmer virgaangen. Ech mengen, déi war op vu moies bis owes spéit. A soubal mir e bësse maans waren, hu mir do gehollef. A mäi Papp war jo och nach Bauer, dat heescht, hien huet moies seng Kéi a seng Béischte gemeet. Meng Mamm huet d'Wirtschaft opgespaart. Mëttes hate mer nach dacks Leit fir z'eessen. An da wéi wa mir aus der Schoul komm sinn, dann hu mir dann do gehollef Wiel spillen, ne. Jo, do huet jiddweree missten Hand Jo, do war, do war, upaken, dat ne. war e Familljebetrib, do huet jiddereen am, et war jiddereen am Haus huet do gehollef, gehollef schaffen, ne. Ech mengen, dat ware mir gewinnt, ne. Jo. An wéi ass dat deemools iwwerhaapt ugaangen an Ärer Famill do? Ween huet de Café opgemaach? Waren dat deng Grousselteren oder eventuell nach virdru schonn? Wéi war Nee, dat? nee, meng Grousselteren, déi hunn virun knapp 100 Joer de Café kaaft. Am Juni 1922 huet mäi Grousspapp a meng Groussmamm d'Wirtschaft kaaft. Do war et schonn eng Wirtschaft. An du hu si weidergeföhr. An mäi Papp, wéi hee bestuet ginn ass 1946, Du huet heen den Betrib iwwerholl. Jo, an du si mir lues a lues op d'Welt komm, 3 Kanner, an esou ass dat weidergaang bis 1987. Du hat mäi Papp 68 Joer, du ass heen an d'Rent gaang. Hat e laang genuch geschafft, mengen ech, ne? Jo, ech mengen, do hat en awer eng wuel verdingte Zemools als Pensioun Bauer dann. an als Wiert, dann ass vu moies 6 bis owes hallefnuecht gaang, dat waren ëmmer laang Deeg dann. An dat dann 7 Deeg d'Woch, ne, dat war nit fair. Do, dat war keng, dat war keng 40 Stonne Woch, ne, doudsécher nit. Ja, ja. A vun iech, Nee, nee. vun de Kanner, war keen, hat War keen kee den bereet dat ze maachen, Hannergedanken, nee. dat ass wéi dat meeschtens ass, Ja. wann een als Kanner iergendwéi bei engem Betrib grouss ginn ass, et huet een ëmmer manner, datt Ja. iergendeen dat, well e Ja, weess ja, ganz ja. einfach, wéi vill Aarbecht datt och do Nee, derhannert et huet mir ëmmer stécht. ganz vill Spaass gemeet, d'Wiert Ja. spillen, ne. Mee ech hu léiwer op der Goodyear eng 40 Stonne Woch gehat wéi als Wiert eng 80 Stonne Woch oder sou, oder nach méi vläicht. Genau, wann een seng Well dat Aarbecht. Schlëmmst war, also dat Schlëmmst soen ech elo, dat de Wiert huet déi meeschte Sue verdingt oder déi meescht Leit am Haus gehat, wann all Mënsch fräi hat, Samsdes a Sonndes, ne. A wann s muss d'ganzt Joer laang all Samsdeg, all Sonndeg schaffen, dat ass schonn haart. Du konns, du has ni e richtegt Familljeliewen, esou, also du konns ni, ni iergendwou higoen, mee du waars ëmmer am Dingscht, ne? Ëmmer de Betrib, jo, et ass net do anescht, ass wann ee schafft, Et war eng flott, et war eng flott Aarbecht, du waars vill ënnert Leit, du bass vill gewuer ginn am Duerf, ne, mee et war eben, et war eben e laang Deeg, jo, jo. Jo, dat heescht, du bis dohinner, war de Café, bon, de Café war. Jo ëmmer am Fong an der Familljenhand, just datt dono de Café ebe verlount ginn ass. Jo, no 1987 hu mir hunn d'Brauerei verlount an déi hunn da weider verlount un eben déi Locatairen, déi du komm sinn. Kanns de nach d'Locatairen opzielen? Ech kann, wee koum Jo, déi éischt Famill, dat war d'Famill Thomas. Thomas, jo, richteg. Thomas hunn déi geheescht. An dono ass scho de. Koum dunn d'Anita schonn? D'Anita komm. Jo. An dono eben d'Gloria dann, jo. Jo, dat waren der just 3 dann dono. Jo, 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 jo. Jo. Deemools, du has gesot, deng Grousselteren hu jo dunn deemools d'Haus do kaaft. Dat ass jo net d'Haus, wéi et elo do stoung bis de Moment, wou et ofgerappt ginn war. Do war och bësse schonn an de Joren dru verännert ginn. Jo, jo, also wéi si et kaaft hunn 1922, do huet et nach ganz anescht ausgesi wéi elo. Also de Grondrëss war quasi den nämmlechten, mee 1957, wéi mäi Papp de Betrib iwwerholl hat an de véierzeger Joren, du huet hien et komplett ëmgebaut. Dat heescht, et ass alles ofgerappt gi bis op, bis op d'Kelleren. Ah, alles? D'ganzt Haus. Also ech mengen de Sall, deen ass stoe bliwwen, well do ware Ställ, also Scheieren uewendriwwer, mee d'ganzt Haus ass ofgerappt bis op de Keller. Do ass nach e Keller bäigebaut gi well mer deemools eng Heizung installéiert hunn. An do ass et ganz frësch opgaangen, mee an zwou Phasen. Et ass eng Kéier de lénksen Deel vun der viischter Dier an eng Kéier de rietsen Deel. An een nom aner, well mir hunn déi ganz Zäit am Haus gewunnt an d'Wirtschaft war ëmmer op. Also haut gi warscheinlech d'ITM soen, dat do geet net, mee deemools ass dat gaang. Also mir hunn permanent am Haus gewunnt. Ech ka mech erënneren, do war ech 4, 5 Joer al, do si mir mat den Leederen an d'Kummere geklomm fir schlofen ze goen, well d'Trap nach nit fäerdeg war. Also dat war scho bëssen, bësse rustikal. Dat sinn natierlech och Saachen. Dat war anescht wéi et haut ass. Déi bleiwen engem an Erënnerung. Jo, jo, dat war den nawell e bëssen, jo, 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 jo. Jo. Wéini war dann denger Meenung no esou den Héichpunkt vum Café? Ass et do vläicht iergendwéi eng Zäit, wou s de sees, ech mengen deemools, dat war esou, ja gutt. Dat ass schwéier soen, mee ech géif soen, dat wier an de siwwenzeger Jore geweecht. Mir hate jo ëmmer d'Clublokal vum Futtball, zanter ech weess, zanter an de 40 Joer, mengen ech, ass de Futtball bei äis komm. An de Futtball ass jo ëmmer méi grouss ginn, mat ëmmer méi Ekippen. An Als Clublokal hues de jo och als Wiert dovunner profitéiert. Ech mengen, no all Training, no all Match sinn d'Ekippen all bei äis komm. D'Arbitteren hunn bei äis hir, hu sech anescht ugedo. D'Vestiaire war bei äis am Haus, ne. Den Arbitter ass virum Match komm, mir hunn e bezuelt, mir hunn d'Suen zwar vum Club nodréiglech erëmkritt, mir hu se virgestreckt, mee deen ass dann virum Match sech unhi komm. No nom Match ass en dann bei äis an d'Haus komm, sech anescht undinn, ne. Also, an dann an der Paus hu mir Den Téi op den Terrain gefouert mam Auto, ne, bei all, bei all Match, ne, also. An do war, mir waren also ëmmer beschäftegt mam Futtball, wann, wa Matcher waren. An herno, wéi e puer Jugendekippen do an déi grouss an déi éischt an déi zweet Ekipp do war, do waars de voll beschäftegt an du war d'Wirtschaft quasi ëmmer, wann, während der Futtballsaison war ëmmer Ëmmer vill lass do. Jo, et ass, et war eng ganz aner Mentalitéit jo. Och nom Match sinn d'Leit, hu sech an den Auto gesat a sinn an de Café, an d'Clublokal gefuer. Dat war och an deenen aner Dierfer esou. Dat ass haut jo ganz aneschters. Haut hunn och d'Veräiner ganz aner Strukture, profitéiere vu Buvetten, wou, ass natierlech dat anert, dat hat awer och säi Charme, war och. Och flott, leider. Jo, dat war anescht wéi haut. Ech mengen och sonndes dann war, wann no no der Houmass sinn d'Leit an, so sinn nach Leit an d'Houmass gaangen a si dono bei äis komm, da war d'Wirtschaft voll. Mëttes sinn d'Kaartespiller komm, sonndes mëttes eng eng 3, 4 Ekippen esou. Dono ass dann de Futtball komm, also do war vun moies bis owes waren ëmmer Leit an der Wirtschaft. Dat ass. Do waren nach vill méi, méi, d'Leit vum Duerf sinn alleguerten an, an d'Wirtschaft gaangen Jo, et huet een, et huet een sech do begéint. Ech ka mech och erënneren, datt d'Pronosticke sinn och ëmmer eraushänke komm fir dann vum Fussball, eppes wat et haut och net méi gëtt. Dann ass een ëmmer kucke gaangen, ob ee lo gewonnen hat oder net. Haut leeft alles iwwer Internet natierlech. Jo, och déi Zäit, mir hate schonn eng Televisioun vun, vun dat ech weess, an och relativ fréi e faarwege Fernseh. A wann do nach an der Nuecht da Matcher komm sinn, Footballmeeschterschaft oder den, wéi huet e geheescht, den Cassius Clay do, dee Boxer do, an matzen an der Nuecht, dann hu mir matzen an der Nuecht d'Wirtschaft opgemeet an da war d'Wirtschaft voll Leit, déi do ze kucken. Also haut denkt der kee méi dru fir de Football um 3 Auer Nuecht an d'Zouch bei de Wiert ze goen. Haut sëtzen d'Leit eleng doheem oder kucken Och war keng fräi Nuecht war deemools, an du sies eben Hand zu dir, zur Fensterdier erakomm. Jo. Fir eng Kéier op deen Numm do am Meesch zréckzekommen, wouhier kënnt deen Numm dann? Dir hutt jo elo awer Adam geheescht. Dat weess ech net. Weess de net, jo. Dat Sou vill wéi ech weess, mir hunn ënnen am Duerf gewunnt, bei Rathsmarsdorf an der Géigend do. Do hate mir eist Heemechtshaus an do ass den Numm erhierkomm. Mir hunn den, vill wéi ech weess, hu mer den Numm mat an d'Wirtschaft bruecht, jo. Okay, okay. Ja, dat ass, dat kann natierlech sinn. Jo, wéi ech jonk war, ech war de Meesch Georges a mäi Papp war de Meesch Gusty, also do huet keen Adam gesot. Nee. Souguer eisen ale Schoulmeeschter, den Här Thives, dee sot zu mir Meesch Georges, an hien huet nit Adam gesot. Jo, jo, jo. Jo, Thema Brennereien, däi Papp huet jo och nach niewelaanscht, war net nëmme Bauer, mee huet och nach eben, deemools ass nach méi dann och Drëppen déi gedronk gi si, Brandwäin, huet och gebrannt do. Dat huet en niewebäi gemaach am Schapp hannenaus, oder wou? Mir haten eng klenge Brauerei hannen am Haus, jo, nit am Schapp, mee am Haus selwer, also un d'Haus ugebaut. Jo. Nieft dem Sall do war eng Brennerei. Jo, do huet nach üblech gebrannt, wat eben déi Bauer esou an déi landwirtschaftlech Brauereie gemeet hu, sou Äppelbrandwäin, Fruet, Biere sécher, oder? Seele Bieren, heiansdo Quetschen oder Kiischten, awer awer haaptsächlech Äppel a Fruet, ne, dat ass. A Fruet och, jo. Dat ass och ganz vill Fruet, jo. Well all déi ugeméiten Drëppen do, do sinn ëmmer esou verschidde Drëppen ugeméit gi mat Kréischen a mat wat weess ech alles nach, ne. Dat war Fruetbrandwäin, well dee kee sou e staarken eegene Goût hat, ne. An dat gouf och zerwéiert am Café? A jo, jo, jo. Also ech menge fréier, wéi ech jonk war, do war et üblech an enger Wirtschaft eng Drëpp an Humpen, ne. Dat ass haut rar, mee dat war fréier. Soss ass soss näischt ginn. All normale Mann huet Drëpp an Humpe gedronk. Oder eng, vläicht puer heiansdo. Jo, fir eng Kéier e bëssen esou, bon, du hues scho e bëssen gezielt esou vu wéi elo deen da geboxt ginn ass, datt en, wat sech esou am Café do dann ofgespillt huet. Soss Kaarte goufe vill gespillt. Waren et nach Saache ginn, firwat datt d'Leit dohinner komm sinn, eben do, jo, wou se de Kontakt gesicht hunn? Ech weess elo net, eppes, wat mir eis elo haut esou vläicht net méi kënne virstellen. Jo, ech menge fréier war et am Duerfliewen eben anescht wéi et haut ass. Fréier Ass du bis jo all Beruff ginn nach, et ass en Metzler ginn, e Bäcker ginn, en Peur Epicerie ginn, et ass en Schouster ginn, e Schneider ginn, en Schmadd ginn, e Gäertner ginn. A mir si bei déi gaang an déi si bei eis komm. D'Wirtschaft, dat war den Treffpunkt vum Duerf. Wann s de wollts eppes gewuer ginn, da bass de dann bei de Wiert gaangen, da bass de eppes gewuer ginn. Nit well s de Duuscht haas, mee du wolls eben ënnert de Leit sinn. An do, deemools si meng ech d'Leit vill méi zesummekomm an der Wirtschaft. Ech menge mir haten, mir haten nëmme Stammclienten. Jo. Dat ass haut bëssen, bësse verluer gaangen. Haut lieft een net méi onbedéngt vun enger Stammclientèle, ne, natierlech. Ech mengen och am, am Summer dann, mir haten ëmmer esou e Frigo, esou eng Tiefkühltruh, wou, wou Glacen dra louch vun, vun Eskimo. Do sinn all Dag bei äis 20, 30 Kanner komm eng Glace sichen am Summer, ne. Haut hunn ginn d'Leit d'Glace dann an de Cactus oder an der Matsch oder wou och ëmmer kafen an hu se se doheem leien. Mee deemools hat kee Mënsch eng Truh, ausser de Wiert eben. An da sinn d'Kanner d'Glace bei äis kafe komm oder bei de Bäcker eben. Et war alles e bëssen anescht. Veräinsbaler waren och ganz vill. Ech mengen, soss d'Aktivitéite vun de Veräiner, déi hu sech haaptsächlech an de Caféen ofgespillt. Also ech krut do och, et ware jo och méi Caféen am Duerf an da sinn d'Leit esouguer alt oft vu Café zu Café gaangen. Jo, jo, fréier hat jo all Veräin am Duerf hat säi Bal, ne? Wat fir eng Baler hat der do? Waren do bestëmmter déi traditionell Baler do oder hu se ofgewiesselt, d'Veräiner sinn bei jiddwereen? D'Veräiner hunn ofgewiesselt, mee déi grouss. Baler wéi den Museksbal, de Klaut, den, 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 wéi huet e geheescht, de Jummedeckelsbal an de Futtball säi Klautjesbal, déi waren dann a puer Wirtschaften, jo. A well mir jo vum Futtball d'Clublokal haten, da war bei äis dann den, den Haaptsëtz, kann ee soen. Do ass, do huet ëmmer den, den, deemools den, de Boris Marx nach ëmmer esou Palmen opgeriicht bei äis an der Wirtschaft, sou, sou um Comptoir hunge sou Palmen an um, hannen am Sall oder sou. An och 't war dee Sälchen, dee lénks do, wann s de zur Dier erakomm bass, do war esou eng Bar mat Palmen an och esou Nische wou konnten d'Koppele sech e bëssen zréckzéien an diskutéieren, wa se wollten ongestéiert matenee schwätzen. Nee, nee, an do ass et ëmmer da gaangen, vun, vun owes 8, 9 Auer bis moies 6, 7, bis. Mäi Papp se erausgehäit huet, wéi se erausgekeert gi sinn, well hien huet da missen d'Kéi fiddere goen. Dat war ëmmer. Mee dann, da deemools waren déi Baler ware quasi am ganzen Duerf bei all Wiert, ne? Jo, jo. Nee, nee, dat war ëmmer. Do sinn d'Leit och souguer vun auswäerts wahrscheinlech komm, Jo, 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 jo. Jo, nee, do. Jo. Nee, de Kläutschesbal an de Museksbal, déi ware bekannt deemools, ne? Jo, et sinn och Wahrscheinlech vill Leit, déi deemools iwwerhaapt iwwer dee Wee zesummekomm sinn. Jo, jo, jo. Jo. Nee, deemools nach, wéi, ech mengen, wéi de Kläutschesbal ugefaangen huet, dee war jo ëmmer hallef Faaschten. Jo. An do war jo eigentlech schonn d'Faaschtenzäit, ne? An do war de Paschtouer nit ganz frou, datt do nach gefeiert ginn ass. Ah jo, jo. Do war d'Kierch nach méi ze soe wéi haut. Paschtouer ass awer och alt bei de Wiert komm, oder net? Éischter seelen. Ech ka mech nit esou wierklech drun erënneren, nee. Dann sinn et awer och nach Steeën, wann nach iergendeppes versteet ginn ass. Jo. Dat och ëmmer vill Leit ugezunn dann. Steeë war ganz vill bei eis, jo. Nee, souguer eis Wirtschaft, déi mir se gesteet hunn 1922, déi war scho bei äis an der Wirtschaft. Do huet mäi Grousspapp se am Haus selwer gesteet. An och herno hunn ech gesi wéi mäi Papp, dee huet och vill Lännerei gesteet, war all déi Steeën also ware bei eis. Do deemools war all gudden Dag war eng Stee zu Biissen. Dat gëtt et jo haut bal ni méi. Mee Deemools war all gudden, all puer Woche war eng Stee do, ass iergendeppes versteet gi. Dat war deemools. Dann Fussball op der Tëlee, Weltmeeschterschaft an esou weider, sinn d'Leit och éischter an de Café komm. Haut ass Public Viewing. Haut ass Public Viewing, jo. Jo, mir haten och deemools eng vun den éischte faarwegen Televisiounen am Duerf, ne. An da sinn d'Leit natierlech kucke komm. Se ass zwar bal ni gaangen, well se éiweg futti war, ma deemools ass scho nach vill gefëmmt ginn. An dat waren dann déi déck, déi Röhrefernsehen. An do ass da esou vill Dreck han drakomm, do waren all puer Méint waren dann déi ganz Kontakter verdreckst. An dann ass se ganz gebotzt ginn. Also deemools ass scho nach ganz vill gefëmmt ginn. Ech mengen, wa mir enker d'Wirtschaft frësch ugestrach hunn an do hung jo iwwerall esou Biller oder Plakaten, wann do no 3 Wochen eng Kéier gebotzt ginn ass an d'Bild hung e bësse schif, dann hunn direkt gesi wéi et widder muss zréckhänke well da war et scho erëm schwaarz ronderëm. Jo, och dat eppes, wat ee sech haut net méi ka virstellen, mee jo, ech weess awer och nach wéi et war. Do hu mer Ventilator agebaut an d'Haus, well dat war schonn. Schon déck Loft heiansdo. All Mënsch huet gefëmmt. Kënnt der, oder ass der iergendwéi nach do sou, sinn der puer sou Biisser Unikater do iergendwéi sou am Gedächtnis hänke bliwwen, wou een, wou ëmmer regelméisseg och eben zu, oder zu de Stammclienten gezielt hunn, déi besonnesch eventuell vläicht opgefall sinn? Jo, Unikater sinn jo fréier relativ vill ginn, well Si jo vill esou al Jonggeselle ginn, se hunn ëmmer de Geck gemeet, déi anescht, déi al Jonggesellen ass eng droleg Zuert, déi, déi planze sech nit fort, mee se stierwen awer nit aus, ne? Ech mengen, et war jo esou. Mee do sinn der jo, wéi wann ech un déi, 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 wee war dat, den, den klenge Metti, de Senseg Edy oder den Kasel Néckel, de Ka, de Pippes Néckel, wéi hu mer genannt, de Pippes Rob, ne, oder de Bub oder esou Leit, den Dud, do waren der vill, déi waren quasi bei, bei äis doheem, ne. An déi, déi si moies komm a sinn owes heem gaangen, ne, wa se nach konnte goen, ne. Mee dat war eben, dat war eben, jo, dat waren gutt Clienten, déi waren ëmmer do. Jo, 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 jo. Hu sech do och wuel gefillt, jo. Jo, jo, jo. Ass eppes aneschters wéi eleng doheem sëtzen. Dat waren déi al Jonggesellen, där waren der vill, ne? Jo, jo. Bon, elo bass du jo dann grouss ginn an där Wiertschaft do an hues jo scho gesot, dass de och vill am Asaz do waars. Wéi gesäis de dat haut? Gesäis de dat positiv oder sees de, do ass mer e bëssen awer vläicht vu menger Jugend war ech bëssen ageschränkt oder esou? Nee, eigentlech nit. Also ech mengen, et huet Spaass gemeet an et war jo e bëssen eng eng Schoul fir d'Liewen. Et huet een Saache matkritt, wou een vläicht net ëmmer verstanen huet, wat et gaang ass, wann esou Leit mat een diskutéiert hunn. Mee dat war schonn, et war eigentlech eng interessant Zäit, ne? Jo, jo. Jo. Jo, an ech war jo och selwer, ech hu selwer ëmmer Futtball gespillt, du waars ëmmer ënnert Leit, ne? Ah jo. Also, jo, jo. Mee dat war schonn. Verpasst hunn ech mengen ech nit vill. Dat ass jo gutt. War ëmmer esou gutt wéi haut d'Leit virum virum Handy sëtzen oder virum Fernseh sëtzen, um Computer sëtzen den ganzen Dag. Ja. Mir waren ëmmer ënnert de Leit, jo, jo. Dat war, et war anescht wéi haut, dat ass kloer. Dann, et ass jo och, et war net nëmme Café, et ass, et ass jo och vill gekacht gi bei Iech. Ech weess net, wien huet gekacht? Huet deng Mamm gekacht oder hat der do Leit engagéiert, déi gekacht hunn? Jo, mir hate jo all Dag Kaschtgänger, sou vun der Goodyear, eng Dose Beamten an och vill Leit, sou Vertreter, Reesender oder déi bei der Post geschafft hunn, déi dann do bei eis op der Pont et Chaussée, déi dann do mëttes iesse komm sinn. Normalerweis huet meng Mamm gekacht an da meng Schwëster oder mäi Papp, si hunn zerwéiert. A wann dann awer gréisser Eesse waren, wéi Hochzäiten oder Kanddeef esou, dann hate mer eng Kächen oder mir haten eben aus dem Duerf Leit, déi gehollef hunn. Esou, ech mengen, do war nach Famill vun dir do, d'Sauerfels Triny nach, huet vill geschafft bei äis, ne? Oder och eis Nopesch, d'Fallissen Triny, huet vill geschafft, ne? An da wann nach gutt Eesse waren, dann hu mer eng Kächen vu Colmer oder vun Heischen, wou déi si herkommen, hu mer da gefrot, jo. An dann d'Famill huet zerwéiert, ne. Meng Tatta do, d'Margot, huet vill geschafft bei äis, oder ech hat nach eng Cousine vu Bruch, déi ass dann hëllefe komm, ne. Okay, jo. Bal ëmmer Famill oder eben Leit aus dem Duerf, déi do geschafft hu, jo. War der bekannt fir iergendwéi eng Spezialitéit, déi. Eigentlech nit, nee. Nee, nee. Mee et ass, et war awer gudde Kascht, an d'Leit sinn ëmmer. Jo, ech mengen, et war eben esou, esou, esou en normale Familljebetrib, ne. Ech mengen, Hochzäiten ass et ëmmer ginn, vill Kallefleesch oder Saumon oder Sole, esou, ne. Dat war de Standardmenü, ne. Wann ech gutt gezielt, Hame schmieren wier et Hame schmieren sinn och alt ëmmer ginn, jo, jo, dat ass, dat ass alles ginn, dat ass ëmmer. Hunn d'Leit een e Stopp ageluecht, wa se heem Jo, do sinn och vill, vill Leit, déi aus dem Éislek an der Stad esou, esou heem gefuer sinn an hu se bei eis stall gehal, eng Sonndes mëttes eng Hame Schmier heiansdo z'eessen, jo. Jo. Jo, Eessen hate mir ganz vill, dat war jo quasi. Den eenzege Restaurant am Duerf, do ass jo all Hochzäit, all Kanddaf, all Kommioun, all Begriefnis ass ass bei äis geess ginn. Also et war quasi all all Veräinseessen, do war quasi all all Weekend war iergendeppes lass do. Also et war war schonn Aarbecht. Sécher. Wéi ass et esou geweecht mat Zëmmere verlounen? Där hat der och, hat der do Kaschtgänger? Mir hate puer Zëmmer um zweete Stack. Den éischte Stack hat war fir d'Famill reservéiert. Um zweete Stack hate mer e puer esou Kaschtgänger, déi do gewunnt hunn, permanent gewunnt hunn, awer och esou Leit, déi heiansdo op der Neelfabrik oder esou geschafft hunn oder och déi temporär dohinner versat gi sinn op d'Fabrik fir ze schaffen. An déi dunn bei eis gewunnt hu puer Méint laang, jo. An et waren der awer och, déi iwwer Joren alt. Jo, et war och puer esou eeler Jonggesellen, déi dann do quasi do bei eis gewunnt hu, jo. Déi dann ëmmer do waren, jo. Dat ass wouer. Dat weess du alles nach, jo. Oh, ech krut eppes, ech krut eppes geflüstert. Hues de e bësse geflüstert kritt. Jo. Jo, jo, dat ass scho laang hier, dat ass wouer. Géifs de soen, datt de Café een zentrale Punkt vum Duerfliewe war deemools? Oder goufen et aner Plazen awer, wou sech och vill ofgespillt huet? Nee, ech géif soen, d'Duerfliewen, dat war schonn an de Caféen zu Biissen deemools. Wéi ech virdru sot, ass jo all Mënsch ass jo bei äis komm an an och vun de Geschäftsleit an nee, ech géif soen, dach, wann s de dech wollts treffe mat Leit, da bass de an de Café gaangen deemools, ne? Jo, dach, dach Denger schonn. Meenung no, wéi ass et hautdesdaags? Ass dat nach ëmmer esou, datt de Café am Duerf esou den zentralen Unzéiungspunkt ass oder ass dat awer elo iergendwéi manner wéi fréier? Also ech gesinn, et gi jo nach Leit an d'Caféen, mee awer ni méi esou wéi fréier. Ech menge fréier, wéi ech kleng war, do sinn zu Biissen 7, 8 Caféë gaangen, se hunn alleguerten iwwerleeft, ne? Well eben all Mënsch een, zweemol an der Woch an de Café gaang ass. Dat ass jo haut ni méi esou, ne? Mä wann ech géif soen, wéi oft datt ech am Joer an de Café ginn, dat ass schonn zimlech seelen, ne? Mol eng Kéier op eng Terrass sëtze goen, mee et gëtt jo och zu Biissen ni méi esou vill Caféen, ne? Leider net, nee, net wéi fréier. Eng fréier, wéi ech kleng war, do waren der 7, 8 zu Biissen, ne? Also dat ass scho laang hier. An dobäi ass Biissen deemools vill méi kleng gewiescht. Do war Biissen hallef esou grouss wéi hei. Wéi vill Awunner waren et deemools esou déi Zäit? 13, 1400. Jo, méi waren et der net, ne? Mee do waren der schonn an der Béiwener Strooss, an der Fléiergaass, do war de Bombli an dann ënnendru war de Schwäerzi huet dee geheescht, ne? An da ware mir an dann ass d'Tim komm, de Raz komm an dann de Quintus nach an op der Gare. Gréngen Eck nach, ne? De Gréngen Eck. Ah jo, de Gréngen Eck nach, ne? An dann de Quintus an op der Gare war nach ee wéi ech kleng war, also. Ah jo, an der Gare och nach. Do waren der, also bei der Gare vis-à-vis do. Jo. Do war nach. War der vill, ne? Jo, an déi konnten alleguerten awer iwwerliewen. An déi hunn all gepackt, jo. Jo. Jo, dat war. Kann ee sech haut guer net virstellen. Einfach, ech mengen, Café war deemools méi, méi en Treffpunkt fir, fir d'Leit wéi, wéi haut, ne? Jo, dat ass richteg, jo. Wat sinn deng Gefiller dann elo haut, wann s de op d'Kräizung duerfiers an ebe elo do e grousst Lach gesäis? Dat ass schonn, dat ass scho ganz komesch. Ech mengen, dat war jo awer trotzdem mäin Heemechtshaus. Ech sinn elo grouss ginn, ne? Ja. An och uewendrun dat Haus do, wat nach do uewendru stoung, uewen um der Famill Hommel, der Famill Hommel hiert Haus, ne? Ja. Do, wéi ech bestuet gi sinn, dat war meng éischt Wunneng, wou ech gewunnt hunn, Okay. wou eise Bouf op d'Welt komm ass, ne? An dat ass alles fort elo. Dat iergendwéi, dat ass nach ëmmer komesch, wann ech do laanscht d'Dier fueren. Ja, ech ka mer dat virstellen. Dat ass, ech mengen esouguer och fir mech, ech fueren och all Dag laanscht. Et feelt eppes trotzdem, ne? Bon, et huet een eng besser Siicht. Ja, ja. An d'Béiwener Strooss, awer soss, ja, denkt een awer ëmmer drun, datt do awer eppes war. An ech krut jo och alt vill vun, och scho vu menge Grousseltere gezielt, déi och an de Café do gaange sinn, well, wéi gesot, een jo och, och dat just déi Méiglechkeet war, fir mat anere Leit sech auszetauschen. An, jo, also et si schonn. Sou déi eng oder aner Geschichten, déi engem dann an de Kapp awer kommen. Jo, du bass ni bei d'Wirt, bei déi Wirt gaangen, well s de Duuscht has. Du bass bei déi Wirt gaangen, fir Leit ze gesinn, fir dech auszetauschen mat anere Leit, ne? Jo. Fir eppes gewuer ze ginn an. Jo. Mä wann s de wolls eppes am Duerf gewuer ginn, bass de bei déi Wirt gaangen, ne? Dat ass richtig. Deemools si jo och nach vill Hellechte gemeet ginn an dat ass dann. Déi Wiert wousst normalerweis als éischten, ne? Dacks ier deen, deen dee Betraffene war, deen et wousst. Jo, bon, ech mengen, du hues jo och, ass der jo net laanscht d'Ouere gaangen, datt d'Gemeng huet jo elo déi aner Säit vill opkaaft an mir hunn et elo an der Hand, eben een neien Duerfkär ze kreéieren. Ech mengen, et ass jo kee Geheimnis, et soll eng Gemeng dohinner kommen an och eben e Centre culturel an, bon, natierlech och nach Méiglechkeeten, Restauratioun awer och erëm, Café. Eventuell Bäcker an esou weider. Fält der iergendeppes an do, wou et elo wichteg ass, datt een dat net vergësst, wa mer elo jo et an der Hand hunn, do eisem Duerf do en neien Duerfkär ze ginn, wat een do op kee Fall awer sollt vläicht vergiessen? Jo, ech menge wann do Et soll e Punkt ginn an der Mëtt vum Duerf, am Zentrum vum Duerf, wou d'Leit sech kënnen, wou d'Leit sech kënnen treffen, wou se sech och kënnen emol vläicht ni grad dat Gebaier bis widder d'Strooss gebaut ginn, mee datt et eng Plaz gëtt, wou d'Leit och heibausse kënnen sech treffen, mat enger Terrass kënnen gemitterlech sëtzen. An eppes wat leeft, ne, nit einfach eng eppes Kales esou, ne. Jo, eng Plaz wou ee gären dohinner geet, ne. Ech wëll nit soen eng Foussgängerzon an net vu Biissen, awer trotzdem wou wou Leit sech kënne bëssen ophalen, ouni dat dauernd d'Autoen dofir laascht tuten oder laascht sausen. Jo, jo, also schonn och e bësselchen Natur. Bëssen en Zentrum mat bëssen Natur da, jo. An awer och e Café, jo. Jo, genau dat, jo. Datt awer wéinstens, och wann en net méi op der selwechter Plaz dann ass. Et muss kee stéiere Restaurant sinn, mee et soll e klenge Café mat enger klenger Brasserie esou sinn, wou een kann eng Klengegkeet eessen, esou. Wou ee säin Feierowendbéierchen drénke ka kommen. Jo, genau dat, jo. Jo. Ouni datt en do am Gestank vun Autoen an am Kaméidi esou sëtzt, ne, datt dat e bësse méi roueg gëtt, esou eng, eng Verkéiersberouegungszon, esou eppes vläicht. Jo, dat stëmmt. Dat wier schonn. Wichteg, géif ech soen, wou d'Leit gären hikommen. Jo. Ass soss iergendeppes, wat s de nach um Häerz hues oder esou, wou s de eis nach wéilts zielen? Nee, eigentlech. Oder hu mer e bëssen alles eng Kéier derduerch gaangen? Ech ka lo, fält mir lo näischt direkt an. Jo, bah, ech menge mir hunn, et war ganz interessant fir eng Kéier e bëssen alles opliewen ze loossen an ech mengen, et ass besonnesch fir dann déi Biisser, déi elo eben eréischt iwwer d'Joren hei bäigezu sinn, ass et bestëmmt ganz interessant gewuer ze ginn, wat sech eben fréier hei am Biisser Duerf ofgespillt huet. An ech mengen, also wa se ebe mat eelere Leit schwätzen, kréie se ëmmer erëm iergendwellech Geschichte gezielt, wou se sech drun erënneren a wou se gären zréckdenken. An esou kréie se, kënne se sech vläicht besser och do an dann an déi Situatioun do eraversetzen. Nee, ech mengen, wat just wichteg ass, wat ech wichteg fannen, ass, datt Biissen eben en Duerf Bleift wat leeft, soll keng, soll keng Schlofgemeng sinn. Ech mengen, d'Gemeng mécht jo lescht Zäit vill Aktivitéiten, dat d'Leit sech erëm kënnen treffen an dat sech erëm matenee schwätzen. Genau, ech mengen, dat ass wichteg. Dat ass, wat, wat wichteg ass, dat. D'Leit solle sech begéinen, zesummekommen. Dat d'Leit nit nëmmen op Biiss kommen, fir ze schlofen an da gi se erëm zu zwee de ganzen Dag aus dem Duerf eraus schaffen an. Meng Geschäfter gëtt et schonn ni méi vill an den Dierfer, do ginn d'Leit schonn auswäerts akafen, wat schonn anescht ass wéi et fréier war, ne? Mee wa se sech elo guer net méi am Duerf treffen, dann, dann, da feelt e Stéck Biissen, fannen ech. Also wann s de den éischten Noper rechts a lénks ni méi kenns, an dat, dat, dat ass scho fréier ni ginn, ech mengen. Maja Georges, ech mengen dat wier ee gudden Ofschloss fir eisen Interview hei ofzeschléissen. Soen ech der villmools Merci, dass der Zäit geholl hues. Prost. Prost, Roger.